C'est le vinaigre de Boulawan qui la met dans cet état. Le couscous, les locums, ça lui tape sur le foie. Depuis sa totale, c'est plus comme autrefois. Car c'était un canon. Ma petite Henrika. Qu'est-ce qui te prend? T'as vu l'heure? Ça va pas, non? J'arrête pas de gigoter. Je dors pas à cause de toi. Je préfère te le dire tout de suite. Si c'est pour le tagada, remballe ton allumette et bouscule pas la fin de moi, hein. C'est rapport à Shlomo que j'ai perdu le sommeil. Il attend que demain je lui rende son oseille. Quoi? Tu dois du pognon à cette espèce de rat? Oui. Y a pas plus radin que lui, on n'est pas dans le caca. Oh. Shlomo. Mais... T'as le cerveau qui nage dans l'eau de boudin pour emprunter de l'argent à son propre voisin. T'es bien blanc, toi, quand même bidé. Dis-moi, dis-moi, tu dois combien? Il attend 10 millions à 8 heures du matin. C'est pour ça que je dors plus. On n'a plus la queue d'un. Pour prêter de l'argent à Shimon Ben Guigui, faut être plus givré que ce vieux Castelli. Attends, tu vas voir. Shlomo, Shlomo, réveille-toi. Shimon, il peut pas dormir. Lui qui est toujours en forme comme une andouille de vire. À cause de ton sale fric, tu nous as pourri la nuit. D'abord, il a pas un rond. On dort jusqu'à midi. C'est allumé chez lui. Je le vois dans ses vatères. Il pourrait trouver mieux pour se prendre un bol d'air. Quand on a des soucis, faut savoir les partager. Désormais, c'est Shlomo qui va pas roupiller. Oui. Maintenant, avant de ronfler, fais-moi un festival. Moi, comme une catin, mon état infernal. Bravo, nouveau couple idéal de la télévision. Merci à Sim, merci à Enrico Macias.